Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilet ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo nga rod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapnoing kay yebkas ti an-anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan, kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam a nagpailingad itinagan a Julie. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ti kunada, ti kano panagimon ket may sa atanda ti panagayat. Ngem no daduma, daytamat ti may sa arason, ti saan apagkinkinnaawatan, dagiti agayan ayat. Ano maminsan, isupayan ti gapo, ti pagsinaanda. Adamat kapadasak akayat ko apay drama. Ket no mapagasatan to'y surat ko amapili, amok nga adda dagiti masurun kanyak, gapo iti inak isalaysay. Adda nobyo, iso ni Jimson. Nadungo, manakaawat, madagayat, ken siyempre, nataer. Gapo kadagita agalad na, nagbutengak amapukaw ko iti biyag ko, ti lalaki nga inayayat ko. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Julie. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Jimson, bagay ko kadida iti abado. Ha? Ay, sukatam, Jolie. Diyak kaya ti Maris na. Anya? Saan mabagay ti Maris na? Daytoy. Daytoy ang Maris ti maibagay kin ka. Apay, Jimson. Daytoy ka di ang Maris ti paborito ti ex-girlfriend mo? Iso akayat mo mat nga ipasuot kanya? Anya ka lagi din, aya. Anya ka di man daytoy ang ibagbagam. Sino kadakwada ti akin paborito iti kasta Maris? Awan. Unay kalakit din, aya. Agawiton. Saan ko na kaya ti gumatang iti kawas? Ala, no anya ti kayan mo agatangan, isulatan, okay? Sanan, napukawan ti kanas ko. Julie. Oh, apay anak kami suot kasi mangpat Julie. Adda ka di sanyo ang nagkinawatan ka ni Jimson, balasang ka. Awan na napasing. Apay nga ron akas ta ti jar mo asim mangpat. Awan? Masurunak laang. Nakadkadlaw ngamin. Malaglagip na pailaang dagiti ex-girlfriend na. Anya? At apagpaikit din, nga mga no pinagbalin nakla apan nakibutas ako nada, nana. Anya? Pagkunaambat ngay. Basta, ado ti pakadlawag. Iso ang masursurunak. Sinaksa ni Jimson, ngamti kanayon ang masaksaktanak, nana. Ay, apay, kabailam nga raud, amapukaw itibiyag mo ni Jimson. Inaramid mo na itaidin, saan aya? Sininaamon ni Jimson, ngam di mo mo't kinabailan. May sala nga aldaw as sininaam, ngam sinapol mo mo't laeng, kat nagsubli ka kenkwana. Ay, ayatak ngamin unay. Iso adyak kabailan na mapukaw itibiyag ko. Napay nga rod asinaam no kunam nga ay ayatem. Wan ata kanayon nakmat apas pasakitan.
Ay na, Julie, balasang ko. Atap mula ang dayta. Awan matar aramidan jay nubiom. Si kamot laeng timang parparigat iti bagim. Iwaksim ngamin at tinalabos a panagimon, balasang ko. Tasan ang nasaya at tikasta. Ay ayatak ni Jimson. Diyak kayat amapukaw ko itibiyag ko, nana. No kasta nga, Rod. Di mo labsen ti agimon. Nang runa no awan mo tirumbang apagimunam. Okay, ma'am. Thank you. Bye. Asino di kinasarita mi ti cellphone mo, Jimson? Diyan may isa katagit ti customer ko, Julie. Nag-order man itag dudumabang banglo. Nan, kita akman ta cellphone mo. Oh, Asino nga dagito'y ka-text mo, babae? Julie, customer da kita. Customer? Ada pa'y take care na, ha? Unay kalakit din aya, Julie. Awan mo dakas na. Tanabayagan na customer ko da kita itilakok abang banglo. Agawid akon. Diyak manganan. Julie, anya ka kadi. Mabit man lang. Agtugaw ka kuma. Please. Nagano ti babae a ka-text mo? Customer ko nga rod da kita. One. Customer mo na iso. Tagbiro kakmat iti lalaki a ka-text ko. Oh, Makitext sakman mat iti lalaki? Takitaag no anya mat ti marikinam? unay kalakit din aya. Alakit din, manganta. Takalpasan na, indag pa siya. Aganwain ta, tapno may Awan ganas kong agpasyar. Ipasyar mo dagita babae a ka-text mo. Agawid takit din. Julie. Dayjayan ni Jimson. Adamanin kasasaona iti cellphone. Surotak iti nalimad. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Namnamahal, ma'am. Nakasinsingpat ka talaga. Ti awanan bain. Babae manin ti kasasaona iti cellphone. Okay, ma'am. Agyaman akmanan. Ingat. Bye. One. Oh, Amok. Adan kasukat ko kan ka, Jimson. Julie. Ada ka mo't gayam. Agbreaktan! Anya ka din manin ti pagkaskas tamaya. Sabali manin a babae di kinasarita mi ti cellphone mo. Julie, customer ko nga rod dagi jay. Amo mo ti klase ti negosyok. Agduduma dagiti customer ko iti produkto nga ilaklako. Basta man Jakon. Jakon makaanos, Jimson. Ay na. O may kakit ni. Dahil tama nga. Awan ganas ko amangan. Ah, Ayabam dagita textmate mo. Taisuda ti kadwam amangan. Kadita, agbreaktan. Hello, madam. Pasing, kumusta kayo titan? Ni Julie, kumusta ti anak ko? Ay na, awan pa'y nga rod, madam. Saan pa'y asim mangpet? Anya, ne, napanan na ngay. Saan ka diyan nagpakada, Pasing? Imawag itay. Kunana nga datindaran na a birthday. Ngam awan mo din, madam. No kadwa na lakit din ni Jimson a nobyo na, okay laan. Patsyak asan abaybayan ni Jimson ti anak ko. Wan matkit di madam. O sige nga Rod, rabi editan, iso maturog kan, Pasing. Wan, madam. Kan saan kami amatulog ka ni Sir mo nga gawin dita Pilipinas? Anya? Inton umay atawan siguro manan. Tane, ado pa'y tinaskan nga si kasuan mi dito abroad. Ay, kasta aya, madam. Ay, katuan Iso nga agan anad kayo iti anak ko dita, ha? Wan, ma'am. Sige nga, Rod. Bye! Bye, madam. Nag-chat manin daytoy a lalaki. Diya ka mamuda ito eh. Ngam i-entertain ko man. Taparik na akmat day at Jimson. Kita akman ti aramidan na. Agsapulak iti pangibaw ingak iti atensyon ko. Tapno saan la asyak ti masaksaktan. Kanayon nakapagimunan day at Jimson. Isong aramidak man mo ti kastoy. I-screenshot ko. Sakon to isend ka ni Jimson iti messenger na. Parik na akman ti awanan bain.
Nana Pasing, ada sa nga ilik inton madamdama, ha? Ne, asino nga ay balasang ko? Ni Prince. Asino a prince? Agar-aram kanyak. Anya? Ne. Apay, awan kayon ka ni Jimson, balasang ko? Nag-break kayo ka din? Saan? Ngam kayat ko apariknaan? Iso nga ayabak matlaang ni Jimson dito'y balay. Tapno makita na ni Prince. Anya? Ay sus, madi Di mo pagimunan jay nubium ata mga no aglaban da. Kayat ko ariknaan na ti kanayon nga ipatparikna na kanyak. Julie, Mamin anon nga ibaga kasardengan nan ti makititex kadagi siya babae. Ngam natangkad ti ulo na. ay, Iso akitaan namat nga rod ti aramidak ita. Diyak lang pagarop. Talaga gaya man na pintas kay ti personal, Julie. Saan lagayam nga iti ladawan? Nakarkaro pa iti personal. Agyaman ak, Prince. Busy kan sa dita ka text mo Julie. Kwa, sorry ha. Napatagabanag namin. Mabit lang, ha? Okay, take your time. Nagbayag mo't nga ang reply da ito'y at Jimson. Dan samot sa bali nga at aramidan nan. Ayan na nga tan. Di pa'y lang nga umay. Julie, mabalinta ka dito rumwar? Talaga nga awan pa'y reply na. Ti awadan pa'y alalaki. Ayan na nga tan. Asino ti kadwana? Anya ti aramidan na. Awanan ba'y na talaga dahi chay alalaki. Julie, adan samot kasurun mo. Anya di ko ng Prince? Kunak, mabalinta ka dito rumwar? Intag pa siya. Owen. O sige, agpasyar ta. Tama boring ak. Kaya't ko nga i-relax ti panunot ko. Naimbag na oras yun, Nana. Ada ka din ni Julie? ay, rimwar damutan barok. Sino ti kadwana, Nana? Tay lalaki asim marungkar kan kwa na dito'y balay. Prince, tinagan na. Anya? Sino a Prince Dayjay? Jack mo, Jimson. Gayam na siguro. Ay, sumrakapay Sa kanan, Nana. Pumanawak madladagos. Anday ta. Naipost ko ang tiladawan ni ka ni Prince dito resto bar. Intag ko pa yan ka ni Jimson. Parik na akmat ti awanan bain ang lalaki. Syuklatan ka na yun, di pariknaan na? Kita man ti laing na ita. Julie, shot mo pa Okay. Umawagan ti Jaski ang lalaki. Nakita na siguro ti post ko. Jak song bata. Julie, adawag mo. Bye-bye am laang. Amang ano napatag nga awag dahil tayo? Saan? I-off ko kit din. Julie, nakapimpintas ka talaga. Timak, Prince. Julie, talaga ka dingawan pa'y nobyam? Kwa? Awan ba Awan. No kasta, palubusan ako mga rod nga agaramkan ka. Agayatakon kan ka. Nga oray idi santa pa nagkita iti personal. Ayayatan ka, Julie. Kwa? Saan ko mapailaada ita ti pagsaritaan ta, Prince? Kaya't ko ti ag-relax. Okay. At yung arod, nayonan pa iti inumam. Inumam amin na gito Okay. Wanya, nawagam ka din ti anak ta? Ay, saan pa'y nga rod? Ni pasing ti nakasaritak. Saan ka no pa'y asimbang pati di balay? Anya? Kat ni Jimson, inawagam? Inawaga kon, ngam saan na ka no matakadwa ti anak ta? Apay nga kunak man no iso ti kadwana.
Sa bali ka no ti kadwa na arimwar. Isu siguro jay nakitak nga impost na aladawan iti Facebook. Adda sa bali alalaki a kadwa na. Aniya. Oh my God, Julie. Sadin, ti pangi pa naman kanya. Matulog ta iti hotel, Julie. Agpalabas ta iti rabidi ta. Pangit lang. Sa di na di pangipanam iti nobya, si kaalalaki. Sino ka? Siyak tinobyo ni Julie. Ipatam ni Julie! Ay, Julie, oh my God. ay, mapaspasamat ka na kayo. Ayop ka! Sikat ayop! Awanan kay tibain! Gundawayam tinobya ka niya! Nobyak ni Julie kunak lang arudan! Awanan kay tibain! Ay, salbag kayo! Anya tararamidan nyo! Sumardeng kayo! Itatanausawan ka na. Agsarita tayo tinalaban, Julie. Jimson, Asino day siya lalaki? kwa. Gayam ko iti Facebook. Ibagam tagpaiso. Tsak siya nagayim mo lang day jay. Isa mismo tinang ibaga. Adda nagkinaawatan nyo. Ulbod dayjay a lalaki. Chatmate ko lang dayjay. Ngam saan ko ano hobyo. Itikas dyan, nakita ka lang ayo. Agayim kayo lang. Sinakroy na ka. Kat sumrek kayo kuman iti hotel. Gayim mo lang. Imposible. Gayam ko mata talaga dayjay. Awan na kinaawatan mi. Sorry. No naaramid ko tikas jay. Kahit kamot lapagimunan ka, Jimson. Isa simuro takiti dayjay a lalaki. Kat... Agyaman akan ka, talibtang ka. Day tangarod kat. Kasanon no saan kayo ang nasurutan ni tinapanan nyo. Sorry, Jimson. Pakawanin na ko, ma. Saanin na maulit pa eh. Pakawanin na ko, ma. Insang sangit ko tinagkid daw iti pamakawan iti nobyo, Mr. Lonely. Kat ti pagyamanak, napakawanak ni Jimson. Ket inawat nakmanan. Pagbababawayak day di ngay naramid ko. Nagbalinak ama naging bubukod, gapu iti kasjay nga inaramid ko. Nagkinaawatan kami nga rod iti nobyo, ket manipod idin, ing karigatak nga inikat, ti madi nga ugali. Ket ita, natulagan ti kalaysami kini Jimson. Ket makunak asyakon ti kagasatan kadagiti babae. Tanapanaknakak no kasano ti kinaman nakaawat ti nobyo. Ken talaga anadungo ti agbalin nga asawa. Tuy pagayam mo, Julie. Pagayam a Julie, normal laeng kadagiti agayan ayat wenno agasawa ti makarikna iti imon. Pudno ti kunam amay sa atanda ti panagayat ti kasta. Ngem no masubraan, agtinnag iti saan a panagkinaawatan. Ketamo ka nagserbi nga adal ken ka tinapasamak. Ti dandan ni pan nakadadaal ti relasyon nyo iti nobyom. Ala, kablaawan kayo iti umadanin akallay sayo. Ket idawdawat ko, asapay la kuma. Tagnanayon, ti kinaragsakyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Julie, at dinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. In your notes kininsurat para iti radyo ni Jenna Almoite Diaz. Ganitimat direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.
Agyaman kami ting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.